Matindog po. Hearts so filled with sadness, sing to call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work be your wondrous art. Chains to joy, my every need. If it be His holy will, like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work your wondrous heart. Chains to joy, my every need. If it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulation and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who give you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love.
Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo sin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabutan na sinautuban sa imong kabutan at tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso. Asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imo linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sangaran ka nama, asin ka na, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay niya po niya to sa misang iniyang mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat dulot kan mga minasunod ni Vic Mendoza and family, Hani Nierba, Paloma family, Marilo, Gilbert Bagador, Joy. For passing the chemist board exam of Christine Amor Vargas, dulot ni Elinita Payoyo. For passing the midwifery licensure exam, dulot ni Silly Jane Elianan. As in para sa mga special, for the gift of life of Wency Lisay, for good, healthy, and successful career offered by Teresita Lisay and family. Para sa mga special na intensyon, for Esther, dulot ni Macy. Special na intensyon, dulot ni Flor de Risa Villar. As in special na intensyon, dulot kan Anonymous. As in sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Leticia, dulot ni Pedi Ramos. Sa kalag ni Jameson, dulot ni Arlene and Sons family. Sa kalag ni Jose Jr., dulot ni Hani Nierba. Sa kalag ni John, Aurea, and All Souls, dulot ni Eddarin G. Arevalo and family. Sa kalag ni Melba, dulot ni Ray J. de la Cruz.
sa kalag ni Jeneline, dulot ni Mary Jane Escador, asin sa kalag ni Pilisa, Ferdinando, asin ni Amparo, dulot kan Toledo family. Matindog po ang gabos. Umamunan kagurangan, magawit sa kaugmahan, matalunan gitara, ayupon niya to ang trompeta, asing magtugtog sa arpa. Good afternoon. Sarong komunidad, kita po nagkakatiripon sa ngaran ka Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, mantag kita nagkakatiripon sa pag-opaw, asin pagtaong ontras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, sa aldaw na inipet sa 21. Kan Nobyembre, pinagseselebrar niya to ang memorial kan pagdulot ki Santa Mariang Virgen. Nagpapagirumdom sa lambang saro sa tuya na siring na si Maria, idinulot niya an sa iyang sadiri, an sa iyang buhay sa mahal na Diyos, kitaman, hinahagad na idulot niya to, an gabos niya tong kakayahan, an gabos na mga biyaya na itinaos sa tuya ni Diyos sa kapakumbabaan, asin paglingkod sa saiya, asin sa satuyang kapwa. Yan ang espesyal na balaog na hagadon tapungon niya sa pagdulot niya to kay ning Santa Misa. Kaya tanganing po kita gabos na uya dikti magkanigong magselebrar kay ning mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon, asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Kaya masabi kitang udok sa buot, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa sinsantos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, kagurangnan namibi kami, hulikan sa iyang pamibi, warasan sa mong nagagalang kan mamurawayo na pagrumdom, kan urog kabanal na Virhen Maria, na magkanigo man na mag-ako, gikan sa kapanoan kan sa imong grasya. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaibamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Nagtaram ang kagurangnan,
Pag-awit kamo sa kaugmahan, mga Jerusalem, maabot na ako, tanganing mag-irok sa kaibahan nindo. Sa panahon na iyan, dakol na nasyon ang madulok sa kagurangnan, asin magiging sa iyang banwaan. Maerok siya sa kaibahan nindo, dangan maaaraman nindo, na sinugo niya ako sa saindo. Anhoda magiging sarong mahalagang rugaring giraray ning kagurangnan sa banal na daga. Asina ni Jerusalem, iyo ang syudad na mamumutan niya nin urog sa gabos. Pag-alo kamo gabos sa atubang ning kagurangnan, huli tamadigdi siya hali sa iyang banal na erokan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An makakamhan, guminibo para sako, nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. An makakamhan, guminibo para sako, nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Nagsabi si Maria, an sa kong puso nag-uumaw sa kagurangnan, an sa kong kalag nag-uugma, sa Diyos na sa kong paraligtas. An makakamhan, guminibo para sako, nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Huli tay hiniling niya ang kapakumbabaan nin sa iyang uripon. Puon ngunyan, aapudan akong paladan. Kan gabos na kapag-arakian, ulitaan makakamhan, guminibo para sako nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. An makakamhan, guminibo para sako, nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherak, yaon sa may pagkatakot sa iya. Sa gabos na kapag-arakian, nagpahiling siya ning kusog nin sa iyang kamot. Winarak niya an mapaabaw-abaw, sagkod ang gabos nindang kaisipan. An makakamhan, guminibo para sako, nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Pinababa niya sa mga trono an mga mapangyari, asin ilinangkaw ang mga mapakumbaba. Binasog niya nin mga marahay na bagay, ang mga nagugutom, asin isinubol niya sa kadaian ang mga mayaman. An makakamhan, guminibo para sako, nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Tinabangan niya ang Israel na sa iyang banwaan, sa pagirumdom kan sa iyang pagkaherak, siring sa itanaram niya, sa satong mga ginikanan, ki Abraham asin sa gabos, niyang kapag-arikian sa kod paman. An makakamhan, guminibo para sako, nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, alleluia. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, alleluia, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangan. Nagtatarampas si Jesus sa mga tao kan uminabot an sa iyang ina asin mga tugang. Itoon sinda sa luwas asin buot na makaulay si Jesus. Kaya may nagsabi kay Jesus, nasa luwasan sa imong ina asin mga tugang, buot kang makaulay. Nagsimbag si Jesus, sisay an sa kong ina, sisay an sa kong mga tugang. Dangan itinukdo niya an sa iyang mga disipulo, asin nagsabi, uyaan sa kong ina, asinan sa kuyang mga tugang, hulitaan sisay man na nag-uutob kan kabutan kan sa kong ama sa langit, iyoan sa kong mga tugang, asinan sa kong ina. Mga tugang an marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo.
Good afternoon. Pakigreet daw po kan sa tuyang mga katain na good afternoon. Ining ibanghelyo ta po ngunyan, garida ibagay. It is unusual to have this gospel sa pagselebrar ta ngunyan kan kafiestahan, kan pagdulot o pagpresentar ki Maria kan sa iyang mga magurang na si Joaquin asin Ana. Ta enot sa gabos, sosog sa Ebanghelyo, may nagdulog kay Jesus, asin sinabihan siya, na an sa imo ngayang ina, an sa imong mga tugang yaon sa luwas, ano susimbang kan sa tuyang kagurangnan? Si Simon, an sa kuyang ina, asin mga tugang. So apparently, he was denying Mary as his mother. Kaya garida bako bagay ining Ebanghelyo sa satuyang selebrasyon mo niyan. Pero may sabihon ta profound truth na dapat kitang madiskubre digdi sa satuya pong Ebanghelyo. It reveals to us a profound truth, masararom na kahulugan, masararom na katotoohan, manunungod po kang dakulaon na role na ginampanan ni Mama Mary sa istorya kan sa tuyang kaligtasan. Siya ang modelo. Kisarong tawo na nag-utob kan kabuutan ng mahal na Diyos. So he was actually mystically elevating Mama Mary as a model of someone who follows God's will. Si Mama Mary ang enot sa gabos na nag-utob kan kabuutan ng Diyos sa iyang buhay. Kaya kan sinabi po ni Kristo digdi sa Ebanghelyo, an si Simon na nag-uutob kan kabuutan kan sa kong ama sa langit, iyo iyan an sa kuyang ina, iyo iyan an sa kuyang tugang. Pigtatawan kita nin sort of redefinition of what a family is. Sisay ba talaga ang pwedeng makonsiderar na kapamilya ta o kapuso ta? It's not just about biological ties that we are related to one another dahil namundag kita sa sarong ama, sarong ina, kapamilya, magkaparamilya kita. Because we have the same ascendants, magkaparamilya kita. Bako sa na nalilimitar dyan ang pagiging magkaparamilya. It's all about our relationship with God. Totoo, permitang nadadangog itong kasabihan na nagsasabi, blood is thicker than water. Pero ngunyan, tigsasabihan kita kan kakurangan, faith is thicker than blood. Nagigi kitang magturugang dahil kan sa tuyang pagtubod. Nagigi kitang magturugang dahil kita naguutob kan kabuutan nin mahal na Diyos. And si Mama Mary bilang ina kan sa tong kagurangnan, tinatauanin laman ining siring na realidad asin katotoohan. She embodies this truth. Kaya ang pagdulot sa iya sa templo, ini po ang minataong tanda kan kapinunan kan sa iyang pagdulot kan sa iyang sadiri sa kabuutan nin mahal na Diyos. And so she became the model of obedience na manifestar ini sa iyang fiat. Kanag-anunsyar sa iyang ananghel na ikangayang magiging ina ni Diyos, anong simbagkan sa tuyang mahal na ina? The famous fiat, yes, behold, the handmaid of the Lord. Uya, ang surugoon, kan kagurangnan, mangyari sa ko, bako sosog sa sakuyang kabuutan, kundi sosog sa imong itinaram, sosog sa kabuutan nin mahal na Diyos. She is also a model of humility. She did not take pride sa pagiging ina ni Diyos kasi sinabihan siya na ikangayang magiging ina ni Diyos, kuta na, nagpaabaw-abaw si ina. But no, she immediately proceeded to Elizabeth, her cousin, who was then 6 months pregnant, to be of service to her. That's why Annunciation was followed by the visitation.
So namumutan kong mga tugang, as we reflect on Mary's life, we are reminded that our true family and pagiging pamilya, tunay na pamilya, is rooted in our shared humanity. And of course, in our common purpose. And what is that? To follow God's will. Kaya kita nagiging magturugang. So ano ang mga nagkapirang leksyon na sa paghiling ko pwede tapong mano dan digdi sa satuyang nadangog na ebanghelyo? We are given today, number 1, a redefinition of what a family is. Kung ang pakasabot kan kapamilya, asin kapuso ta, so mga parientes ta sana, tapos so mga nirientes ta sana, tapag harayo na, parientes. Pagharani na, nirientes. Oh. Ngunyan, tigsasabi po sa tuya that this, our true family, extends beyond biological ties to include all who do God's will. Kaya kung tigigibutaan kabutanin mahal na Diyos, nagigipo kitang magturugang. Kaya kung ang kataid mo babae, sabihon mo, you are my sister. Kung ang kataid mo lalaki, udahin mo sigurado, you are my brother. Yeah. Tugang taka, kapatid kita. O sabiha sa kataid mo, magturugang kita. Second, we can learn from the example of Mary. Sa iya mismong buhay, Mary's dedication to God's will makes her the mother of us all. Dahil ta inutob ni Maria, ang kabutanin mahal na Diyos, asinagi siyang devoto sa pagsunod kay ini sa iyang buhay. Iyan ang nakapahimo, tanganing siya maging ina niyato kabos. And this also gives us a lesson about obedience and service. Ang buhay kan sa tuyang mahal na ina, namumutan kong mga tugang, nagtutukdo po sa tuya na i-prioritize ta sa tuyang buhay ang pagsunod, asin ang paglingkod sa mahal na Diyos, asin sa tuyang kapwa. I think that was yesterday na may nabasa pa akong tig-release na statement ng Malacanang, addressed to all government offices, especially this coming Christmas celebration, to trim down expenses, to be sensitive to the needs of our brothers and sisters who were affected greatly kay itong uminagi pong super typhoon, Pipito. Nagpapasalamat kita ta nakaligtas kita, pero importante man po na kita ngunyan mahiro na magtabang duman sa mga naapektaran kaini. Kaya kung ano man daapong masave ta sa mga bonggang-bonggang selebrasyon kan Christmas party, iyan daapo ang ihiras niyato sa satuyang mga tugang na naapektaran kaini. Bako sana siguro mga government offices, pati kita, kung minsan pag Christmas, may mga paraffol, may kotse, may house and lot, bonggang-bongga. Siguro kay puhantang sa bilang pakisumaro sa mga tugang tang naapektaran kan bagyo, we learn to trim down our expenses kunya na Christmas. The fourth and last lesson na sa paghiling ko pwede tapong mano dan digdi is about the universal call to holiness. Gabus po kita siring inaapod na maging banal. We are all called to be part of God's family, regardless of our background and circumstances. Saan ka man galing, anuman ang pinanggalingan mo, maging isinuka ka man, o maging sino ka man, inaapod ka na maging banal yan sa tuyang kagurangan. So mantang sineselebrar ta po ngunyan, ang kapiestahan kan pagdulot kiina, kan sa iyang mga magurang duman sa templo, agadon ta po ang sa iyang intercession. May we, like Mary, embrace our role in God's family and strive to do God's will sa satuyang buhay. Si ina man po lugod, na satuyang ina
asin modelo, iyo an magiya sa satuyang paglakbay, asin paghingowa, towards a deeper understanding of true family in God. Amen? Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. sa karayan mo, minaraming idolo sa atubangan mo, handaning pakisumarot sa pagkamuo. Blessed are you, Lord. So we have this wine to offer for the divine. Magpamibi ka mo mga dugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ang lugod kan kagurang na ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal. Kagurang na namimibi kami, ako ang mga pamibikan sa imong banwaan na may mga dulot nin mga sakripisyo, tanganing sa tabang ni Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibian masayang, daing hinahagad anday makamtan. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurang. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imon na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos, asinurog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Virgen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahonan balakid mong pagkaherak, kandu ngawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itao mo huli sa iya, an paraligtas nin tawo, an aki mong sa Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kay ba, kan gabos na santos, asin anggeles sa kalangitan, deng unto kaming binaawit. Banal, banal, ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang sinaga, panokan sa iyong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Palalanan minahigit sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggad an banal, burabod din gabawas na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kan ambon, kan sa imong espiritu,
Tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siyan nasarugaring niyang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini an kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagagang mo kagurahanan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa ibo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sinpinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muyang-unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaop, asin pagnato kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imon kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo, ang kakurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan, kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Tabi kami ning katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa sayang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ka magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikapalan kagurangnan ang makakahipno. Ikapalan kagurangnan ang makakapano. Ang panugang pamana na hindi daw nin sa kuyang dukhang puso.
ninakawan, pakusuga sa kaliyahan, mautob sa imong kabutan, nawan gabos mawara, nawan gabos mangbaya, anurog na mahalaga, ikamapasakuya. Ikapalan kagurangan ang makakahipno, ikapalan kagurangan ang makakapano, ang panugang pamana na hinihidaw ning sa kuyang dukhang puso, ning sa kuyang dukhang puso. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako o kan mga langit no na sakramento na mimibi isa sa imong pagkaherak. Tanganing naguugba sa pagrumdom ti Santa Mariang Virhen, sa pag-arog sa Virhen Mansana, magkanigo kaming masangkuban kan misteryo nin pagtubos sa mo, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa ongoing renovation as in pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes,
nag-abot po sa 21,626 pesos and 75 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ni Misa, nag-abot po sa 3,164 pesos as in 45 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 6,850 pesos and 90 centavos. Sa Nobyembre 24, aldaw ng Domingo, iyo po ang solemnidad ni Jesus na nakagurangnan. Hadi nin kinaban, magkakaigwa po ng exposition as in procession kan Blessed Sacrament pakatapos ng alas 6:30 misa sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na magsarabay sa nasabing aktibidad. Siring man magkakaigwa po ng special block screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30, aldaw ng Sabado, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi, sa A. Bichara Silver Screen Cinema 1, para sa mga maawot magbakal ng ticket, available pa po ang ticket sa opisina kan parokya. Maawot naman po na pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 2,000, duwang anonymous na tig 1,000, anonymous 900, 600, 500, 200, Eden Morantillo 300, Hannah Joy Ju 100. Diyos mabalos po. Gusto ko lang po na i-reiterate itong announcement na sa maabot pong Domingo, ang ultimong Domingo kan ordinaryong panahon, 34th Sunday in ordinary time, na kung saan ma-celebrar po kita kan Christ the King Sunday. After the first Mass na 6:30, mag-procession po kita pasiring dyan sa may rotonda. Then pabalik na po digdi kan Blessed Sacrament. So I hope makapartisipar po kamo sa pagprosesyon na ini. Importanteng gayo ang pagprosesyon na ini na sarabay kita bilang sarong komunidad. Sunod, gusto ko po na magpasalamat sa gabos na naglingkod ko niya ng mga liturgical servers, sa choir, sa live streamer, sa lector, commentator, lay ministers, mga mass collectors, sa sinansatuyang mga sakristan. Thank you very much po sa inyo. Matindog na po kita. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendicionan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon sa intersesyon, kan sa tuyang mahal na ina na si Virgen Maria, asin kan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa sabong katiga po,
sa kalangitan, si Jesus, imong katuod, kami kaherakiman. Si Jesus, imong katuod, kami kaherakiman. Thank you and good evening. Good afternoon pa pala. Po. Opo.